kanan, yang pastula manintun alang piklan, yang king danuman ke kamanatan. Nyo ing Kristo ari tamungan, busal ning kamalan natdegalan, yapining puso malugod, yapining puso mamu, mag-ariya sa karing betamo. Yang sangkaning mayapat masampat, yang magluwalo karingalang akarapat, yang usok aking bepapasala, yang ulyan dating sablang mawawala. Nyo ing Kristo ari tamungan, busal ning kamalan natdegalan, yapining puso malugod, yapining puso mamu, magariya sa karing betamo. Yang tinapay ba't king banwa, yang inuman kareng ang kakawa, yang korderong midawon king sarili na, yang menauke kataking sala. Nyo ing Kristo ari tamungan, busal ning kamalan natdegalan, yapining puso malugod, yapining puso mamu, magariya sa karing betamo. Yang siwala at katama maus, Mayapayabak po kaya kayungan. Kambeda rin kaya katang pansariling kapagnasan para kaniting misa. Iyabetala naman ding makatuki. Ding kaya katamo pong sponsors ngening Aldo, Reng Honorarias, Perlita Reyes at Boy Mandap. Para po karing kapasalamatan dari Mr. and Mrs. Jello Maniti, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Rolando Gonzalez, Rene and Jolly Calma and family, Mr. and Mrs. Alex Aguas and family, Mr. and Mrs. Joseph Rodriguez and family,
at Larry Flores and family. Para po king special intention ng Alexander Serrano, speedy recovery ng Jesus Bondok. Para po karing birthday blessing dari Clarita Lacanlale, Adelina Macabali, at Michelle Trinidad. At para po karing kaladwa dari Maximino, Adoracion, Domingo Senior and Junior, Erlinda and Shirley, Iluminada, Jerome, Bernardo, Laureliana, Teofila, Julian Jr., Apolinario, Rosita, Ederson, at karing eganaga ng kaladwo, kim purgatorio. Paganaka po, para king kakatang makabaldugan at mabiyak kapag masusyan ning banal a misa, nung malyari po, makyabeta mo karing kanto, at makibat king masikantamong siwala. Ing magmisa po kaniting oras, wapin po'y Reverend Father Oliver Yalung. Talakad tamo po. King lagyo na ning ipa, ang puaning anak, ang puaning banal na Espiritu. Amen.